Шишәмбе көнө ҡала округы хакимиәтендә наркотиктарға ҡаршы комиссия ултырышы булып үтте. Ағымдағы йыл был өсөнсө кәңәшмә. Унда ҡатнашыусылар ҡалала наркотиктарға ҡаршы алып барылған эште тикшерҙе. Республикала был социаль ауырыу буйынса хәл көсөргәнешле ҡала. Күмертау ҡалаһында ла был етди проблема. Шул уҡ ваҡытта медицина хеҙмәткәрҙәре наркотиктарға бәйләнгәнлек менән интегеүсе пациенттар һаны кәмеүен билдәләй. Анализируя ситуацию, можно отметить, что есть очевидная тенденция к снижению наркозависимости. Мы везде продолжаем изучать, у нас высокие цифры, высокие цифры. Реально, такого ажиотажа сейчас, вот как раз в связи с тем, что было упорядоченная выдача кодеин содержащих препаратов, отмечаем, сам, извините, там, совместителем работы, сам ощущаю резкое снижение, значит, обращения, значит, за медицинской помощью лиц по поводу наркологических заболеваний. Наркомания менән бәйле енәйәтселек кимәле нисек булыуы артабан ҡыса. На 21 июня 2013 года сотрудниками отдела выявлено 46 преступлений по линии незаконного оборота наркотических средств. На 7 фактов меньше по сравнению с аналогичным периодом 2012 года. В текущем году раскрыто 20 наркопреступлений, по которым уголовные дела расследованы и с обвинительными заключениями направлены в городской суд. 15 уголовных дел на сегодняшний день остаются нераскрытыми в связи с неустановлением лица, совершившего преступление. В данном случае это неустановленные лица, сбывшие наркотики лицу, задержанному за хранение наркотических средств. Енәйәттәрҙең күп өлөшө айырыуса ауыр. Енәйәттәрҙе асыҡлау 60% тәшкил итә. Ултырышта ҡатнашыусылар тәмәке ҡатышмалары тураһында ла һүҙ алып барҙы. Улар ҡануниәт кимәлендә әлегә тиклем наркотиктар төрөнә индерелмәгән, әммә һаулыҡҡа ярайһы ҙур зыян килтерә. Был бигерәк тә үҫәһе быуынға ҡағыла. Бынан бигерәк ултырышта бар хеҙмәттәр тарафынан үткәрелгән профилактик эш тураһында һүҙ алып барылды. Был иҫәптә ике этапта үткәрелгән МӘК 2013 киң масштаблы операция. Әлегә уның тәүге этабы бара. Ул 27 июлгә тиклем дауам ителәсәк. Шул уҡ кәңәшмәлә ҡатнашыусылар 15 апрелдә башланған «Беҙҙең ҡала хәүефһеҙлек территорияһы» тип исемләнгән профилактик акцияны тикшерҙе. Йәшел имәндәр балалар лагере нигеҙендә беренсе наркотиктарға ҡаршы республика волонтерҙар хәрәкәте лагеры асылды. Бында Башҡортостандың төрлө төбәктәренән йәш активистар йыйылды. Барыһы 50-гә яҡын кеше. Был наркотиктарҙы ҡулланыуҙан баш тартыуҙы һәм сәләмәт йәшәү рәүешен пропагандалаусы йәштәр. Ойоштороусылар наркотиктар әйләнеше контроле хеҙмәте һәм йәштәр сәйәсәте һәм спорт бүлеге. Улар уйлауы буйынса йәштәр үҙ төбәктәрендә наркотиктарға ҡаршы волонтерҙар хәрәкәтен ойоштороу буйынса ҡыҫҡа уҡыу курсын үтәргә тейешле. Бәләкәй арала йәштәр дуҫлашып өлгөрә һәм өс отрядҡа бүленеп, төрлө уйын программаларында ҡатнаша башлай. Республика наркотиктарға ҡаршы волонтерҙар хәрәкәтенә ярты йыл. Берекмәнең төп маҡсаты йәмғиәттең кире йоғонтоло күренештәрен иҫкәртеү. Бында эште йәштәрҙең тиҫтерҙәре алып барыуы үтә лә уңышлы ти белгестәр. Бынан бигерәк төрлө өлкә йәштәре тәжрибә менән уртаҡлашты. Мәҫәлән, үҙҙәренең эшен Ырымбур өлкәһе йәштәре тәҡдим итте. Можно сказать, излюбленных форм, потому что она сочетает в себе формирование отношений и какую-то такую информативную составляющую. Это проведение тренинга. Это не такое мероприятие не в широком понимании слова тренинг, это адаптированный обучающий тренинг по профилактике наркомании для подростков, молодежи, начиная с 14 лет. Вот, то есть мы давно уже этим занимаемся, то есть у нас ребята проходят обучение, которого добровольцы в подобных лагерях, значит, их учат вести подобные тренинги, вот, и потом они, соответственно, их уже ведут и в учебных заведениях, и в детских лагерях в каникулярное время. Шулай уҡ Ырымбур өлкәһе ҡунаҡтары үҙҙәренең наркотиктарға ҡаршы тематикалы театрлаштырылған тамашалар ҡуйыу буйынса тәжрибәһе менән уртаҡлашты. Ребята такие артистичные, такие открытые, они так замечательно смотрятся на сцене. Вот, а спектакли, то есть не нравоучение, да, а вот такая вот театрализованная форма, она очень хорошо находит отклик именно в эмоциональном состоянии вот, подростков и молодежи. Это же не просто показ спектакля, это потом еще фасилитация, то есть обсуждение. Вот, причем обсуждение, которое идет в достаточно такой интересной форме. Вот, и ребята имеют возможность обменяться мнениями, задать какие-то вопросы, получить. То есть, как правило, это эмоции кипят. Күмертау ҡалаһы республика волонтерҙар лагерен ойоштороу өсөн һайланыуы осраҡлы түгел. Беҙҙең ҡалала күп йылдар наркотиктарға ҡаршы йүнәлештә уңышлы эш алып барыла. Мәҫәлән, йәш спецназсы лагерен ойоштороу. И проведение лагеря именно здесь – это самые приятные, хорошие, добрые впечатления о прекрасной организации нашего первого спецназовского лагеря, который мы в 2006 году с администрацией города провели на территории Кугарчинского района. С того момента, вот с первого лагеря, видимо, настолько он был удачным, что У нас это спецназовское движение растет и ширится. Сейчас каждый город и район проводит лагерь «Юный спецназовец», а порой и по несколько смен. Наркотиктарға ҡаршы республика волонтерҙар хәрәкәте лагерына старт бирелде. Уны ойоштороусылар был эш һүнмәйенсә, әүҙем алып барылыуына ышана. Күмертау ҡалаһы актуаль кардиология мәсьәләләре буйынса күсмә кәңәшмә үткәреү урынына әйләнде. Был мәктәп күп йылдар эшләй. Квартал һайын республика кардиология диспансеры белгестәре республиканың ҡала һәм райондарына бара. Кәңәшмәләрҙә йөрәк ҡан тамырҙары ауырыуҙарын диагностикалау проблемалары, ауырыуҙы алдан иҫкәртеү һорауҙары тикшерелә. Күмертау ҡалаһында Мәләүез, Күгәрсен, Көйөргәҙе, Ейәнсура райондарынан кардиология өлкәһендә эш алып барған белгестәр йыйылды. Йөрәк ауырыуҙары актуаль булып ҡала, сөнки тап ошо ауырыуҙар күп осраҡта үлем осраҡтарына килтерә лә. Статистика буйынса һәр өсөнсө кеше йөрәк ҡан тамырҙары ауырыу менән интегә. По смертности у нас достаточно высокий показатель. Он на сегодняшний день 610 на 100 тысяч населения. Хотя по сравнению с российским показателем, конечно, этот показатель значительно ниже. Потому что по России, по разным регионам от 700 и выше на 100 тысяч населения смертность. То есть республика выглядит неплохо. Но тем не менее, по сравнению с развитыми странами, со странами Европы, наш показатель, конечно, значительно выше, и у нас есть где работать. Хәҙер медицина хеҙмәткәрҙәре алдында алдағы 10 йыллыҡта был күрһәткестәрҙе кәметеү бурысы тора. Ниһайәт, бының өсөн бар көстәрҙе лә берләштерергә кәрәк. Табиптар бурысы ауырыуҙы үҙ ваҡытында асыҡларға һәм дөрөҫ диагноз ҡуйып дауалау юлын билдәләү. Ә кешеләргә ауырыу барлыҡҡа килгәндә табиптарға мөрәжәғәт итәргә һәм үҙ-үҙеңде дауалау менән шөғөлләнмәҫкә кәрәк. Сөнки дөрөҫ дауаланмау үлемгә килтереүе мөмкин. И вот эта высокая смертность, она связана с тем, что население не знает, какой риск в развитии сердечно-сосудистых заболеваний имеет каждый отдельный человек. Вообще проблема профилактики сегодня – это очень важная проблема. Профилактика должна быть совсем на другом уровне. Профилактика должна идти онлайн и с каждым конкретным человеком. И должна коснуться не только врачей, не только кардиологов, но и весь социум. Семинар барышында ҡан тамырҙары системаһы яғынан кешеләрҙең ауырыуы һәм үлем кимәленә анализ яһалды. Беҙҙең ҡалала йөрәктең ишемик ауырыуы буйынса күрһәткес юғары. Миокард инфаркты осраҡтары 40%-ҡа арта. Бындай хәл дөйөм алғанда бар ҡала һәм райондар буйынса күҙәтелә. Маяк ҡасабаһына күсмә һаулыҡ үҙәге килде. Ул урындағы халыҡ араһында диспансеризация үткәрә. Махсус машина һаулыҡты тикшереү өсөн заманса ҡоролмалар менән йыһазланған. Тәүге көн 20 кеше саҡырыла. Улар төрлө яҡтан тикшереү үтә. Ҡан анализдарын алыуҙан алып ультратауыш үткәреүгә тиклем. Проводим комплексное обследование психосоматического здоровья, электрокардиографию делаем, кардиовизор, то есть это осмотр сердца на резервы сердечной деятельности. Проводим исследование крови на сахар, холестерин, общий анализ крови, общий анализ мочи делаем. В передвижном центре есть гематологический анализатор и анализатор мочи, то есть это быстрый метод исследования. Проводится ультразвуковое исследование, маммография биоимпедансная, скрининговая. Урындағы халыҡ һүҙенән бындай үҙәктәр килеүе үтә лә уңайлы. Ҡайһы берәүҙәр өлкән йәшенә күрә ҡала дауаханаһына бара алмай, икенселәр ваҡыт таба алмай. Күсмә һаулыҡ үҙәге Күмертау үҙәк дауаханаһында 2 аҙна элек милли һаулыҡ программаһы буйынса алына. Ул алыҫ райондарҙы хеҙмәтләндереү өсөн тәғәйенләнгән. Унда булған ҡоролмалар киң тикшереүҙәр үткәреү өсөн мөмкинлектәр аса. Мәктәптәрҙә сығарылыш имтихандары тамамланды. Уларға сығарылыш кисәләре йомғаҡ яһаны. Сығарылыш кисәләре йәкшәмбе көнө 23 июндә үтте. Тантана дөйөм белем биреү мәктәптәрен уңышлы тамамлаусы уҡыусыларҙы бүләкләүҙән башланды. Рәсми сара хакимиәттең ҙур залында үтте. Бында мәктәпте алтын һәм көмөш миҙалға тамамлаусылар йыйылды. Барыһы 95 кеше. Миҙаласыларҙы хакимиәт башлығы Борис Беляев сәләмләне. Ул йәштәргә теләктәре менән мөрәжәғәт итте. Уважаемые выпускники, когда сегодня перед вами открываются двери вузов, школьная пора закончилась, начинается золотая пора. Я уверен, что среди вас здесь находятся будущие ученые, будущие экономисты, будущие юристы, общественно-политические деятели. Но никогда не забывайте про своих родителей, никогда не забывайте про свой город. Всегда старайтесь славить город Кумертау, всегда старайтесь славить своих родителей. Миҙалдар алыу ул күп йылдар башҡарылған эш һөҙөмтәһе. Был уңыштар яулаған уҡыусыларҙың көн һайынлыҡ хеҙмәте. Бөгөнгә миҙалдар уҡыу йорттарына уҡырға ингәндә элек булған ташламалар бирмәһә лә, был бүләк уҡыусылар, уларҙың ата-әсәйҙәре һәм уҡытыусылар өсөн ғорурлыҡ. Бынан бигерәк миҙалсылар оло юлдың уңышлы башында тора. Бөгөн улар барыһына ла рәхмәттәрен әйтә. Хәҙер йәштәр алдында буласаҡ һөнәрҙе һайлау мәсьәләһе тора, әммә күптәр уны билдәләп өлгөргән. У нас результаты опросов этого года, как и прошлого, они, в общем-то, совпадают. Хотелось бы, чтобы большее количество выпускников выбирало предметы, естественно, научные, физико-математические. Но в этом году также перевес у нас на обществознание, на гуманитарные дисциплины. Но радует, что количество выпускников, которые выбрали физику, в этом году значительно выросло. Значит, есть надежда, что будут молодые инженеры. Республика политехника лицейын тамамлаусылар күбеһенсә техник йүнәлештәге һөнәрҙәрҙе һайлай. Республиканский политехнический лицей-интернат в этом году окончили 41 выпускника. Я считаю, что они все окончили очень результативно, плодотворно поработали в течение последних 2 лет. И мы на сегодняшний день имеем 12 медалистов, из них 2 золотых и 10 серебряных медалей. И все наши выпускники собираются поступать в престижные вузы города Москвы и Санкт-Петербурга. Вчера два выпускника лицея прошли собеседование в Министерстве образования Республики Башкортостан для поступления на целевые места в Московский государственный университет имени Ломоносова. И они удачно ее прошли и направлены в город Москву, где они еще пройдут дополнительные испытания по предмету математики в формате ЕГЭ. И по итогам, надеюсь, что они тоже будут отчислены в этот головной вуз страны нашей, как и прошлогодние выпускники лицея. Дөйөм белем биреү мәктәбен тамамлау тураһында аттестат алыу менән йәштәр алдында етди ҡарарҙар ҡабул итеү мәсьәләләре тора. Ә әлегә улар тантана ғәйепселәре. Советтар майҙанында улар өсөн сығарылыш кисәһе ойошторола. Улар хөрмәтенә концерт программа әҙерләнгән. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, "Ting, tang, bang, bang. Ting, tang, bang, bang. Ting, tang, bang, bang. Ting, tang, bang, bang." Радуга, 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 красками раскрасила речку и луга. Йәштәр алдында хәҙер ҙур юлдар асыҡ, һәм уларҙың киләсәктәре күп өлөшөндә тик үҙҙәренән тора.